Morning teenager. Nde nkhani iyi ikutitengera ku Yemen. Yemen sitinapiteko koma akuti ndi dziko loti kuli nkhondo kwambiri. Nkhondo za mchiweniweni komanso nkhondo zolowerera mbali zina. Akatere alowerera za ku Palestine, akatere alowerera za ku against Israel, zoterozo kunena kuti ili mkatikati mwa nkhondo. Mkati mwawo mdziko mwawomo muli nkhondo, muli mbali ziwiri zoti ina ya president, ina ya ma rebels, amati ma Houthi rebels. Mbali ina akumenyana ndi anthu ena. Ndikochulukidwa koma sinkhani yaitali koma mukhoza kugwira chakumwa. Nkhani yake ndi mzimayi uyu dzina lake Nimisha Priya. Nimisha ali ndi zaka 36 pakali pano. Akuti kwawo kwenikweni Nimisha ndi ochokera ku India. Anachoka banja losauka kwambiri. Kusauka liti amakolo ake amachita unyamuka basi zomakayangana kuti lero titani kuti tipeze chakudya. Nde anapezeka kuti anasamuka, anapita kutiko, anapita ku Yemen kukasakasaka njira zina zoti athe kukwanitsa. Nde kumene kuja amagwira ntchito za nyumba, kenako anayamba ntchito za unesi, anakhala nesi wa ku Yemeniko. Koma ntchito zake anali nesi ati ku Yemen healthcare system yawo ndi achabechabe kwambiri moti olondama zomwe anthu amalipiridwa nzochepa kwambiri. Nde sizimampindulira kwenikweni. Koma mosakhalitsa anapanga ukwati. Anakwatira ndi mwamuna wina wa ku Indianso dzina lake Tommy. Atakwatira ndi Tommy anaberekera na mwana wamkazi. Koma chifukwa chonena kuti zinthu sizimayendabe, Nimisha anapanga decide kuti atsegule clinic. Konko ku Yemeniko akasegula clinic kuti mwina ndalama ziyendeko zikhale bwino. Koma kuti apange choncho anapeza kuti anagwirizana kuti Tommy uja ndi mwana abwerere kayi ku India. Chifukwa koko samakwanitsayi zakudya ndalama chani. Kuti iye akwanitse kutsegula clinic ya 7 drama kaya bwereke drama amayenera kungopanga focus pamene popo. Ndenzo mwana atani anapanga. Tommy ndi mwana anabwerera ku India. Iyeyo anakhala kumene kuja, anapezeka kuti ati panali munthu wina wake ankapita ku chipatala kumene iye amatani amagwira ntchito. Lamulo la ku Yemen ndilonena kuti ngati ufuna kupanga business ku Yemen akuti ukuyenera kupanga partner ndi munthu nzika ya ku Yemeniyo. Ukuyenera kupanga ndi nzika, sungapange weka. Ngati uli wongobwera, ngati uli foreigner sungatsegule business. Pokha partner wako wa business akhale wa ku Yemen komweko. Nde anakumana ndi mnyamata uyoyo atamapita ku chipatalako ndi abale ake, ndi anakhala ngati anamba ochezerana dzina lake Talal Maldi. Talal jana atankacheza tsiku lina nkunena kuti ine ndimafuna ntakaona ku India. Iye nkunena kuti ine ndimafuna ntatsegula chani kliniki koma sindingatsegule pokha ndikhale kuti ndapanga partner ndi nzika ya kunoko. Nde Talal ananena kuti tikhoza kupangira limodzi if you don't mind. Ndi anagwirizanadi nkutani anatsegula clinic. Clinic iyo inali ya Nimisha. Talaloyo anangomwikapo dzina lake kuti zitheke. Ndi anapeza kuti atsegula clinic yawo ija akuti Nimisha anabwereka ndalama zambiri, anapanga ngongole chani kuti zitheke. Clinic ija nkuyamba kugwira ntchito. Chaka china ananyamuka limodzi Talal ndi Nimishayo kupita ku India kukatani kukacheza, kukaona mwana, kukaona abale ake. Anali ndi relationship yabwino kwambiri yogwirira ntchito komanso kukhala ngati ma family friends. Atabwerera anapezeka kuti Nimisha anayamba maplani onena kuti amuyitanise mwamuna wake uja Tommy ndi mwana awachite join. Nanga siti ndalama tayamba kubwera zamba kutani zamba kuyenda, anaona kuti akwanitsana kumakhala onse kumene kuja. Nthawi imeneyoyo amuna ake a Nimisha amagwira ntchito ati amayendesa tukutuku ku India, tikhoza kungoti kabaza iti. Ndi anapezeka kuti Nimisha uja ali busy akupanga maprogram onena kuti amuna ake ndi mwana abwere. Kunapeza kuti ku Yemen kunayamba nkhondo mu 2014. Nkhondo itayambika India inabana anthu kuchita travel, anthu awo kunena kuti azichoka ku India kupita ku Yemen. Nanga si dziko la nkhondo kufuna kuteteza anthu. Ndi zinasokoneza plan ya Nimisha kunena kuti mwamuna wake ndi mwana atani abwere. Ndi nkhondo yabuka zinthu zonse kusani kusokonekereratu. Ndi akuti awano my allegations akuti mpamene anapeza kuti Talal anasintha zochitika. Ata anapeza kuti wasintha kampani ija waipanga kuti Nimisha percentage yake ya mu kampani ndi 33 yokha. Zonse nzake anadzipatsa 67%. Kukhanga kuti business yono ndi yake. Ata anakapangisa 4G marriage certificate kukhanga kuti iyeyo Talal ndi Nimisha anali pa banja. Komanso anayamba kumubera ndalama. Akafusa ndalama zapita kuti ati amammenya, amakhala violent. Ndi akuti anapeza kuti Nimisha uja anaziona kuti izizi bora ndizingotani
kupita kai ku nyumba, koma atayesera kuti azipita anapezeka kuti Talal uja anamulanda passport ndi ma documents onse ake ndikumbisira. Nde Nimisha uja makanika kuti andikubwerera nanga sindiye ndi enesi opanda iye clinic sigwira ntchito ndi amamfuna kuti akhale pomwepo ndi atanayamba kulimbana kunena ambwezere chani ambwezere passport yake afuna adzipita mpaka nala amangitsana chifukwa choberana ndalama zotani. Talal anamangidwa kenako anatuluka mpungwepungwe unapitirirabe. Nimisha atanala akuvuta kuti ndofuna passport yanga kenako akuti mu 2017 Talal anapezeka thupi lake ku Ngalande kwina kwake atadulidwa mapisi. Apolisi kwamba ufufuza kuti chachitika nchani. Anapezeka kuti anakhanga wapangidwa poison kapena wamwesedwa wapangidwa overdose mankhwala mu system yake ya Talal uja. Anamugwira Nimisha akufuna kuthawa akufuna kutuluka mdziko. Main suspect anali Nimishayo kumufunsa kunena anadziwa kuti iwe ndi amene wamupha munthu chachitika nchani. Nde iye kuyesera kuyankha kunena kuti ine sindimamupha cholinga changa sichina chomupha nampasa mankhwala namwetsa mankhwala ncholinga choti akomoke ndimafuna kuti akakomoka nditenge passport yanga ndithawe chifukwa munthu uyu wandizuza kwa nthawi yayitali aja ananena kuti bodza cholinga chako china chomupha nanga ngati umafuna kungonkomola ata amafuna kuti ankomole koma unfortunately sanangokomoka nakomoka nkufa anampasa dosi yambiri kusiyana ndi zomwe amafuna kumpasa. Ndi awo ananena kuti ukunama zikanakhala choncho suka namuduladula mapisi chimene umamudulira ndi chani sizigwirizana ndi nkhani yomwe kutani ukunenayo. Nde Nimisha anatsimikiza kuti hayi ineyo mwakuti nde ku Yemen amagwiritsa ntchito Sharia law ndi anampanga sentence Nimisha to death ananena kuti anyongedwe. Iye anapempha anthu akwawo Nimishayo kunena kuti ndinyongedwe nde anthu aku India akhala kunenetsa kunena kuti Nimisha ngosalakwa amangofuna kuzipulumutsa moyo wake situation yake inali yoyipa kwambiri chani. Nde aku Yemen sakutani sakugwedezeka anampanga sentence imeneyo 2020 ndio akhala akudikirira. Ananena kuti boma la Yemen linanena kuti njira yomwe angapezeke kuti asintha maganizo pa sentence yawo chinthu yoyamba abale ake a Talal amukhululukire Nimisha. Akamukhululukira Nimisha kapena abale ake alipire blood money atamaliza blood money kukhanga ta alipira kupepesa apepesa alandire chikhululukiro kena kuapereke blood money. Nde blood money sikhala ndama yochepa iyayi. Nde apeza lawyer amene akwena kwayimirira ku Yemen komweko koma lawyer ayo akupanga charge $40,000 amakanika andenda anthu ndi osauka ndikale anapanga GoFundMe page chani kuti achitereze half ya ndalamayo anapereka koma akulimbana kuti apereke ndalama inayo. Ndi anapita mpaka na kwapanga appeal ku Supreme Court kuchani mpaka nano inapita nkhani manja mwa president kuti president atani anene mawu ake omaliza chigamulo kunena kuti munthu amangidwebe anyongedwebe. Nde president wanena kuti anyongedwe ndithu wachita uphold death sentence kunena kuti Nimisha aphedwe. Nde akuti akapanda umukhululukira abale ake a Talal akapanda kuti tamukhululukira amunyonga kumapeto kwa January. Nde aku Indiaso ali pakalikiliki kunena kuti tinthandiza bwanji. Nde anthu akulimbira yayi boma lithandize litani koma boma la ku India sili kupereka ndalama zonangasi koma imeneyo ndi nkhani yomwe ili nkamwa pakali panopo mu news ali pakalikiliki kufunafuna ndalama yoti apereke blood money komanso kufuna chikhululukiro kuchoka kwa banja la kwa Talal kunena kuti asamunyonge by the end of January. Imeneyo ndi nkhani yomwe ikuchitika kutiko ku Yemen zikomo kwambiri.